Komisaun Anti-Korrupsaun, KAK, organiza semináriu nasionál kona-ba medida prevensaun no kombate korrupsaun iha Timor-Leste durante ambiente eleisaun prezidensiál tinan 2022. Semináriu nasionál ho tema Papél Partidu Polítiku hodi Prevene no Kombate Korrupsaun iha Timor-Leste realiza iha tersa-feira, loron 15 fulan Fevereiru tinan ne'e, iha salaun CNE, La Linea, Larigutu, Dili. Komisáriu KAK, Sérgio Hornai, iha entrevista hateten, objetivu ba semináriu nasionál ne'e atu partidus polítikus sira ho ninia reprezentante kandidatu sira esforsu hodi prevene no kombate asaun krime korrupsaun wainhira hetan oportunidade. Segundu pontu, atu hametin ita-nia hanoin oinsá mak atu bele partidus polítikus sira no mós ninia reprezentante kandidatu sira bele buka esforsu sira atu bele prevene no kombate kriminalidade korrupsaun, karik sira hetan oportunidade. Ou mezmu sira seidauk bele hetan oportunidade iha 2022 nian, mas sira iha ona vizaun boot ida oinsá mak atu bele hametin Estadu de Direitu ida-ne'e, liuliu ba iha kombate kriminalidade korrupsaun. Ba iha setór justisa hotu-hotu oinsá mak atu bele garante no asegura direitu fundamentál sidadaun sira ninian, liuliu asesu ba iha justisa. Asesu ba justisa ne'e katak sidadaun hotu-hotu labele ida hela iha kotuk ba iha prosesu tanba nia riku, tanba nia iha podér, tanba nia kiak, ka ninia klase sosiál. Maibé oinsá mak atu bele halo tratamentu iguál ba ema hotu-hotu atu bele partisipa iha prosesu ida-ne'e kuandu nia iha problema ruma. Karik Nia husu ba reprezentante kandidatu no kandidatu prezidente sira atu dixiplina nafatin kaer lei eleisaun prezidensiál no regulamentu aktu eleitorais sira. Iha semináriu nasionál ne'e partisipa husi kandidatu prezidensiál sira, partidu polítiku sira, membru Komisaun Anti-Korrupsaun KAK, sosiedade sivíl no konvidadu sira hotu. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.